Iko onda preman ko mah. Turun, turun. Iyo, Pak. Turun, turun, turun. Turun, kaduo-duo turun. Tahu awak preman. Siko jan sasamo jo preman lain. Pareman nan jaleh bana. Baa kok mambunguik jo Bebeb? Tu iyo nyo. Manga, eh? Aduh, ci malu je. Manga lah malu, kan onda urang tu, tu. Ndak ado Ajo nyuruah pian naiak tu. Piak tu asa panjek je lah, jaleh Ajo mantes-tes motor tu nyo, sia punyo piak tu, tantu jo tu. Ci malu je. Piak malu Ajo, ndak ado malu doh, Ajo satipi mah. Aduh, aduh. Tarik, tarik, tarik. Bodi rancak, pakaian rancak, kalau kato onda pinjam. Ya Allah, Tuhan nan ka tahu je. Oh, cubo gai deh, Cok, wah. Tu manga? Ija jo patele nyo. Lapa. Lapa juo, ka punduang duo asoi jo balian, ha. Cang apuih yo lo. Indak, bukan makan lah, mencret makan ka punduang saharian aja. Jan itu kayak itu je. Kecil aja makan, tapi lapa, wah. Yo, Piak ko ngene nyo, labuang kan, makan je. Makan je. Lapa. Nyo makan, Piak? Iyo, makan restoran kecek kayak urang, wah. Piak tadi dari rumah dah mambareh. Bagian tu kena. Wah, tanak je baduo, makan baduo. Sembarang je dia nah. Indak kamu aja kembali makan doh. Iyo, tak. Indak, amo indak. Mama Ajo mangirim dari Singapura, lai. Diam ajo lo. Halo? Hah? Iya, tempat biasa. Makan, nasi satu bungkus telur. Oke. Tunggu ya. Awak sia? Hah? Awak pacaran. Situ sia? Awak pacaran awak. Masa iyo? Iyo. Baa kau tuo situ bariko? Alai, kasih deh, Mak. Apa lu deh? Dulu siko. Emang pacaran tu? Iyo. Ah, dulu deh. Iyo. Nursia! Nursia! Tinggal ku tinggal di sungai. Kahai dah ada di kuaso itu.